السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Watukufu, ikao ngamdungao ze darasa zahatru usiku wa leo, ngamina surprise ndjema nyi tukufu yahanyu, ikao ngamdjoka umwonesani yo tsi hale pvanu. Ni yo tsi nde dua ila namba mdjoka humnikani. Ye dua iyo ngedjo hudja tsi hale yapvo harimwa ze épisode idjoka udunga. Sha leo ngamina surprise ndjema yahanyu wanama, ikao ngapvo suala ndjoka uluzisa, haina wadjo ulidjibu ndro, ngwadjo hundra makado. Ikao makado yao ngao muhimu ndro ndro ndro. Haizo leo ngarendeleao ne kisa ya Mtrume Yusuf alayhi salam, ngarendeleao ne épisode numéro 2. Ngamdjuao malaika ndo razi ya djana, wakati Mtrume Yusufa yaliyo ho isimani, yadzubiswa ho isimani. Haizo apvo ndo malaika uriziya. Sha raha nidja ndjiya oharimwa ye épisode numéro 2, nganimonesoni e makado ikao ngaridjoka uyatowa. Yaani, katsamba ngaridjoka uyatowa, yapvo uwo ndami, sha mi handza ridjitsanganye sontsi piya si Waislamu, rikaye nkonyo ndzima. E makado yanu wanama edjo hundra kado pvanu hakika, yapvo hasa hahundru kado la stahiki, kayiri rahana mamilioni, rahana euro bo mwanama. E makado yao nda yapvi, ila mwando ngapvo kado tsa linu ikao, heni mahala udjoka ukaya ngamdjo huwaswilisha le kado linu. Ngotsodjo nika ye adresse ngamdjo huwaswilisha yo. Reka DHL ngamdjo ipveha pvwatsina mba tabu nawe kuna ulipva hata riali. Ngamdjo huwaswilisha yo o mahala ikao ndo liyo ili nde le kado la mwando. Le kado linu nda zinu zambwao MP3, MP3 ikao ngazibaliyao ye Qur'ani ya Mnyezi Mungu yontsi piya. Ikao tsi basi ibaliya yani ze qiraa ra Shekhi As-Sudaisi harimwa omdji wa Maka, ra Shekhi Hudhaifi oharimwa omdji wa Madina, tsi basi na Shekhi Abdul Basit oharimwa yentsi ya Misri, na Shekhi Muhammad Sadiq Al-Minshawi, na Shekhi Mahmudu Khalili Al-Husari. Haizo tsi basi pvo isomwao ngiyo na tafsiri tsena ho bavuni haina lugha wandzao. Reka nde Kiarabu, ngodjo parisa tafsiri, pvo ngosomo, wishiliye tsena, urudi tsena, wiwone ze tafsiri. Reka nde Kifarantsa, ngiyo yapvo tafsiri, reka nde Kingereza, reka nde Kiswahili, reka nde Kiportugezi, ze lugha izo ngodjo ziparisa, yaani inu kado nkuu ikao. Heni mahala udjo ukaya ngaridjo waswilisha zo, ikao ngaminizo zindji ndro ndro ndro, ikao ngamlindo ninike owandru ikao ndo wadungao ze darasa zahatru, ikao mdjoka usa maswala haina, ikao ngudjo djibu. Yapvo handani ngapvo yinu, inu rambwao MP3 ikao ngebaliyao ye Qur'ani yontsi piya ngiyo pvanu, tsi basi eka ngoisomo au ngoishiliyo ngodjo bule shekhi wandza uishiliye, pvo yasomao, halafu ngapvo bouton ngwapiye, ido djana ye tafsiri ya hila aya ikao ndo uishiliyao, ila aya uishiliyao, ze habari izo ngizo pvanu, ne ze hadithi za Mtrume swallam ngizo pvanu, ye Swahihi al-Bukhari kamili ngiyo pvanu, ye Swahihi Muslimu ngiyo pvanu, haina hadithi witsahao harimwa ye Swahihi al-Bukhari, ne Swahihi Muslim, ngodjo buliya uishiliye ye hadithi ngiyo pvanu, eka ngotsaho traduction yahe hadithi ila, ngotsodjo apiye ye bouton yahe lugha wandzao, ngedjo huereya ze habari ndizo wizo, ne ze écouteurs zahazo tsa zinu pvanu, inu nde le kado la mwando ikao ngaridjoka ulitowa oharimwa ze habari zaheze darasa zinu. Kado la pvili tsena haswa ndanyi mashababi, nanyi wandru madzadze haswa, no wazee, wandru wazee wahatru, wandru madzadze, linu kado pvanda mwana ikao zinu zifanyiwa oharimwa yentsi ya Saudia. Zinu zifanyiwa oharimwa yentsi ya Saudia, ngapvo zafanyiwa tsena oharimwa yentsi ya Imirati, hunu ikao ndo nilio zentsu zinu, ngam harimwa omdji wa Dubai. Haizo zinu zifanyiwa oharimwa yentsi ya Imirati, ngapvo zafanyiwa oharimwa yentsi ya Saudia, ikao le kado linu unu mswahafu, tsi basi pvo yaka mswahafu, sha ngapvo teknoloji wanama hakika mndru ngudjoka uparisa faida. Montsi ngono omswahafu unu, unu mswahafu. Halafu enamna uliyo, ngo usomo, unu mswahafu, ngamwona mswahafu, baada mswahafu wafanyiwa harimwa entsi za Imarati, ngapvo zafanyiwa Saudia. Halafu emiswahafu inu, ngapvo mashini tsa inu pvanu. Ye mashini inu ngiyo na écouteur wanama. Baada yulo na écouteur ngiyo na bouton zahazo makhsus, yaani ye aya udjoka usoma, ngotsobuwa, ye aya usomao, ho bavuni hunu, wandzihwa ze tafsiri, ngodjo tsungua, wanama, ngono, hunu djo wandzihwa tafsiri ya ne qiraa, ngapvo Abdul Basit, ngusomo, ngapvo Sheikh Minshawi, ngapvo Sheikh Abdurrahman Sudaisi, ngapvo mashekhi wasomao. Halafu wasomao, ye mashini inu, ngwapiye, ngapvo mwenje, zilo pvanu, halafu ngedjo rindaje, pvala udjoka usoma, ye aya ikao ngodjoka usoma, ye aya iyo udjoka usoma, ngeyiunihao. Halafu apvo yiunihao, ngeyiunihao ili usome ndro. Baanda yasa yaunihe aya ila, Baanda apvo eka husomo nayi, ngapvo écouteur pvanu ngotriyo pvanu ho mashishiyoni, eni sa udjo some aya nayi, ye bouton ngedjo sonner, yihwambiyo ukana ye aya husomo nayi, redjeza. Baanda apvo urudi uredjeze tsena nkado ya pvili, eka usomo nayi, ye bouton ngedjo rudi sonner, ta, ta, udjuwe ka usomo nayi. Eka nkado ya raru usomo nayi, ye mashini uyo ngedjo hulekeza enamna bidi usome. Yaani, hakika teknoloji yahe dini, ile dini yendelee usoni. Angalia bo mwanama, yanu makado ikao tsimwandaliani, mdjo mnikiwa ngono ze écouteur tsa zinu, udjoka utriya harimwa ye mashini, utriya ho mashishiyoni, urudi tsena wapiye, o mahala pvala usomao, ngapvo unihao, eka usomo nayi, ngedjo udjisonner uyo, yihweleze uka husomo nayi, redjeza, urudi usome, wesoma nayi, ye bouton uyo, ngedjo urépéter, yihusomeye enamna yabidi usome, nge urudi wendelee aya. Halafu aya djo dunga pvo tsena, ngedjo rudi tsena, yiunihe, halafu ye mashini uyo, ngedjo unihao, harimwa ye Qur'ani o mswahafu, nawe ngosomo, ngodjirekebesho, ngotsunguwe shekhi wandzao, ndiyo pvanu pia, ye shekhi utsaho usome, reka Abdul Basita, reka shekhi Sudaisi pia, ngizo pvanu ze habari, na ngotriyo mashishiyoni, wishiye eka usomo nayi. Pvo wasoma nayi, yaani ya répéter ka usomo nayi, ze écouteur usa ukaza o mashishiyoni, ngeridi djisome ambe ka utsisome keliyo, soma djau, usome djau. Yaani teknoloji, makado wanama, ikao tsimwandaliani yo, yaani tsa yanu makado yanu, yasandaliwa ngao mendji ndrondrondro, sha yanu ra mashababi, ra wandru madzadze, ra wandru makoko, zinu faida ndrondrondro ikao, tsi basi, yibaliya ze lugha pia, eka ngosomo, ho bavuni ngapvo mahala pvwadjo do uniha, yedja ne traduction yahe aya eka ndo wasoma. Ngosomo, ho bavuni dja ne traduction, ngotswa piye bouton ka anglais, ngedjo dja ne kingereza, wapiye français, ngedjo dja na kifarantsa, ze mendji ngazunihao, harimwa wo mswahafu wo ho bavuni, ngapvo mahala traduction ngedjao, reka nde kifarantsa, reka nde kiportugais, reka nde kiswahili pia, ngizo yapvo, yinu teknoloji wanama, haina mwanadamu wandza some Qur'ani, tsi basi, ze hadithi za Mtrume sallama, ngizo pvo hari pvanu, zinu makado ikao, ngamdjoka uzisa masuala, yedjo djibu masuala, ngaridjo humwasolishe makado yanu, haini mahala ikao ndo yalio, tsodjo rinika ye adresse, eka ngawe Farantsa, eka ngawe La Réunion, eka ngawe Mayotte, eka ngawe Komori, eka ngawe Morocco, haini mahala uliyo, tsorambiya, ngaridjo uhereya e makado, namna ikao, ngodjo hisi atowana, ngamisuruka kwana hupva nafasi, ngwadjo urenga ili waonese enamna yahe teknoloji yandzao Uislamu wende dju, wende usoni. Ne ziyo ze Bukhari, ne ze Muslim pia ngizo pvanu, ngodjo zishiya, ngodjo ziona, ngazidjo huniha, reze aya, ngazidjo huniha pia. Baanda pvo kedja tosha tsena, harimwa makado tsena ikao tsimwandaliani, zila dua ikao tsimwambiani, enamna ya uzunguwa mwana, ne namna ya uzunguwa mndru, yadjihifadhi, ne ze husda, eziyo izo tsa zinu pvanu. Mwando, nde ze dua zilo harimwa Swahihi Bukhari. Tsa zinu pvanu, nde ziyo zilo harimwa ye Swahihi Bukhari na Muslim. Za hwishiya, ngodjo djuwa uka zo dahoni, ngapvo ze CD ukaze ze dua, wishiliye ze dua za uhifadhi mwanadamu, ne ze husda, ne matso mayi, ne ze nyigangi, ayizo ze dua tsa zinu pvanu. Ngodjo djuwa tsena, usome, ngoshiyo, yaani ate mashini uyo, tso isa yandisa direct, yandiso soma uyo. Raha ndja yandisa, hokomeya shiyo, ye mashini, isa yandiso djisoma ne ze dua. Yaani, hauka ngapvo za hwishila direct, ngapvo za usoma. Eziyo tsa zinu, ngodjo djuwa wandziya, ngapvo direct mahala harimwa ye mashini pvanu, ngotswa piye, ze dua zandiso djisoma, mwezishiya direct, ngapvo ze dua zilo harimwa ye Swahihi Muslim, ngapvo zilo harimwa ye Bukhari, ngapvo za hwishiliya, ngapvo za usoma. Ne namna yo, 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 tsi bahi, ne ze lugha pia, tsa zinu pvanu, haina ze dua ngizo pvanu pia, ze lugha ikao ndo wandzao. He Kiarabu, he Kifarantsa, he Kingereza, he Kiportugais, he Kiswahili, he Kigerman, he Kispain, ze dua ngizo pvanu, ne kamusu, na ila traduction yahe mirongo ikao ndo wambao, ze habari tsa zinu pvanu, ye Swahili Bukhari, tsa inu pvanu tsena, eka ngwandzo wishiliye, tsa inu pvanu, ye Swahili Bukhari, eka ngwandzo wishiliye, ha sauti ndjema, enamna he hadithi djo usoma, eka ngwandzo wisome, ze habari zo pia tsa zinu pvanu, yanu makado ikao wanama, tsimwandaliani, ngamdjoka uzisa masuala, owadjo udjibu harimwa ye darasa yahe kiswa ya Mtrume Yusufa, ye makado yanu wanama, tsimwandaliani makado pvoko, haina mndru ngudjo djifahari ho dahoni ikao ndo yaliyo. Ayizo narendelee pvwadzima ne épisode numéro 2, raha o wakati wedjahisa wanama, hauka ze dakika ngizo ntsashi, ngeri djeri mwelezeni, owadjoka udjibu masuala ridjoka yozisa, djeri wanike e makado. Ngasi pvwadzima na Mtrume Yusuf alayhi salam. Wakati Mtrume Yusuf alayhi salam yaliyo oharimwa she isima, owananya wamdzubisa oharimwa shila isima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo harimwa Qur'an uka, وجاءت سيارة, pvwadja groupe ya wandru. Sayara linu tsi gari. Gari, sayara. Sha harimwa ye aya sayara inu groupe ya wandru. وجاءت سيارة, pvwadja groupe ya wandru, wandru wakahenda msafara, wapvira, فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. Wapveha mndru, yende yadzubise pvala, yarehemba madji, ye mndru ola, henda renge ndo yahahe ila, havurize ndo harimwa she isima shila, yadjo urehe madji yala, ola Yusufu, baanda yalo ho isimani hula, ze amri za Mnyezi Mungu zamdjiliya, harudi hadjuliziwa ho isimani yaliyo hula ukana, Mnyezi Mungu hamba ndrini, وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Rimdzubisiza Mtrume Yusuf, rimwambiya ukana, ze habari wananyaho wafanyazo izo, ngodjo dja uke mndru hazi, ngodjo huwa, ngodjo wambiyazo nawo kwazidji, ngodjo wadjulizazo nawo kwazidji, tuliya uke makini. Yusuf handjiyo harimwa ye ndo ila, haheziwa pvo dju no wandru wala wakaupvira. O wandru wala pvo wamuheza pvo dju, o wananya Yusufa, ngo mahala hule, wawono wandru wala pvo wadja watowa Yusufa wamuheza pvo dju. O wananya Yusufa warudi warambiyo wadja, kwatsuandza wamwone yakena mo, لا إله إلا الله. Kwatsuandza wamwone yakena mo, warambiyo wadja. Baada warambiyo wahadja, سبحان الله العظيم. Wawambiyo kana ndrini, namrinike ba uwo mwananyasi yatawa, ba uwo mndru mwarakana yatawa, Yusufa haono ka ye wadunga, ngudjo ulwa yafe, ngwadjo muwa yafe, e yafanyedje, kayiri yatsidunge wananya, yadunge wadjeni wala yendzahe, yadjo vuka, yatsidjo ulwa hafu, o wananya Yusufa, wambiya wala wandru wadjeni uka, ngaridjo humnikani Yusufa sha ha condition, ye condition, ngaridjo huza Yusufa, ndizo wahuzu Yusufa, hamna riyali wa mafitsi, wahuzu mwananyawo. Baanda wahuze mwananyawo, waredjei, warenge nkandu ya Yusufa, watsindzi mna inyama, warenge damu wapvaha pvo dju, wapveshe mbaba hawo, wandiso lila, washemeza uka Yusufa haliwa ni dhibu. Sha Yakuba hadjuwa uka zila ndrabo, hauka ye nkandu kaidja pasulwa, ye nkandu kaidja nambuha, miujuza, namnadje dhibu, inyama shi, shauwa mndru, shamtowa ye nkandu, ye nkandu yatsuna mbuha yatsupasuha, shauwe mndru, ye nkandu yadjazwa damu pvo dju. Hayizo Yakuba, hasa harambuka ngapvo ndrabo, na pake la ndrabo ndjau zapangwa, hauka eka Yusufa haliwa ne dhibu, yapvo ye nkandu idjo kaya imenyeha, ye nkandu idjo kaya inambuha, niyo kaidja nambuha, kaidja fanyilwa mba ndrongo, Yakuba hadjuwa, hamba Mnyezi Mungu nde udjuwa izo ikao ndo mwambao, eka nyinyi mkaubwanda za ndrongo, Mnyezi Mungu nguzidjuwo. Baada yapvo, wala wandru warenga Yusuf, wambaliya henda harimwa entsi ya Misri, Egypte. Baanda wasulu harimwa entsi ya Egypte, wende wahuzu wola Yusufa harimwa shindo, ngaliye mwanadamu ze tabu, mndru yende yakandza ulwaya, yavurizwa isimani, yaridi yatolwa, yaridi yahuziwa, hende tsena, hende hakaulatsiwa harimwa shindo, baada yakaulatsiwa harimwa shindo, baanda hende hakauhuziwa harimwa shindo, baanda yapvo ye mraatul ani ye mfaume, ngapvo wadjo kamba nde mfaume, ngapvo wadjo kamba ukana woyi nde premier ministre, sha ngapvo ye mfaume mhuu, ngapvo ye premier ministre, ngapvo wadjo amba ka woyi nde yaka mhuu wahe le jeshi, almuhimu, karitsundjiya masala hama ndaya wandru wakhtalifiana, ngaramba izo Kurani hamba, ye mndru, ye mfaume, harimwa entsi ila, ikao hende hahulu, hahulu ndopvi, hahulu Yusuf alayhi salam, hambeha ho dahoni hahe. Baanda mbeha ho dahoni hahe, haenshi ho dahoni hula, wandru kwadjaka uwana Yusufa, Yusufa mndru yakaudjisa ndrondrondro, baanda yasarendeha jeune, yasarendeha shababi, maha 25, Yusufa hasa nguwolo, wo udjisa hahe, ye mndru mshe mfaume, handjiya roho tsaila, ngwandzo Yusufa yake ye naye ngwandzo yalale ye na Yusufa harimwa ndrongo zatsu ladhimu. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo harimwa Kurani uka, وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. Wola mwanamshe ulo ho dahoni hatsaha Yusufa. Yusufa tsi nde hatsaha. Wola mwanamshe ngutsaho Yusufa. وغلقت الأبواب. Wola mwanamshe habaya ye milango yontsi piya. Wakati yado tunda, ahundre mfaume katsi pvale. Mfaume hasa haroha, pvahe wola Zulaikha, wola mdrumshe mfaume hado amba Zulaikha, habaya milango, ikao ye milango ika mfukare, tsi basi, eka usa uroha harimwa mlango, kuna udjuwa tsena, uro undje wasa mpaka ubuwe, na lakile zindji, mpaka ubaye milango mfukare, ngo pviro mlango, urudi upvire mlango. Zulaikha habaya e milango mfukare ila piya, harenge ze lakile. Ngenizo, kapvatsi ndziya ya upvira, hauka zela clé ngizo na Zulaikha, na kuna ushinda uvundze ye milango. Zulaikha hahimisa Yusufa, mdru jeune, na rishile bo mashababi mwangalie namna he imani. Zulaikha hahimisa Yusufa ho ufukoni hula, hambia Yusufa uka, ya Yusuf, bo Yusufa, ما أحسن صورة وجهك. Eshi nondo ezi nu hindrini zalekeza ze surwa zahaho. Badi wo udjisa bo Yusufa. Angala Yusufa udjiso, haswifiwa kaya udjisa, sha kadja kubali shetwani ya mdjia. Yusufa hamba hindrini? قال في الرحم صورني ربي. Yusufa hamba hindrini? Wakati naka ho mbani ha mdzadze hangu, Mnyezi Mungu nde yanilekeza ze surwa zinu, yapvo uzisa Mnyezi Mungu eka tsidjo fanya madhambi ngamdjo kaje. Hauka mwanamshe ka ngwandzo yapoteze mdru, yetsu andiso swifu mdru, uka ngo djiso, ze ntsu zinu ngodo wala, utsikubali, pvala ngwandzo hangamize, besho kutsu wala kutsu djetso subutu amba ngo walo ngo djina zila ndrabo. Haizo, Zulaikha ngwandzo apoteze Yusuf, sha Yusuf tsi mdru kubali apote, hambilwa uka ze surwa ngazidjisao, kadjamba hama nda suka pvanu mi uyela inu siku, pvanu mutra pote, pote. Yusuf hamba, o wakati naka ho mbani ha mdzadze hangu, Mnyezi Mungu nde yanilekeza, haizo ntsina usubuti ni maasi. Zulaikha harudi hambia Yusuf uka, ya Yusuf, ما أحسن عينيك. Zabari ndribuke matso yaho ya udjisa, badi matso yaho ya udjisa. Yusuf hamba hindrini? هو أول شيء يبلى مني في قبري. Ye matso, Yusuf hamba hindrini? بهما أنظر إلى ربي. Yusuf hamba e matso yawo, mi hangalie izo Mnyezi Mungu yandzao, haizo ntsina usubuti nangalie mbi, ye matso yatsudjo rudi yaka mayi. Ye mana ni yalo madi yadjisao, ndapvo ka mi hangalie izo Mnyezi Mungu yalo radhi. Ye mwanamshe yu Zulaikha, harudi hambia Yusuf, ngutsofwaria Yusuf, ze ndzia pia, ili Yusuf adjo kubali yalale, ye naye. Ye mwanamshe hambia Yusuf uka, يا يوسف، ما أحسن شعرك, badi ze nyile zaho zo udjisa, badi zo udjisa, eka wonda si mdru adjamba, pvanu mi ngamina crème, pvanu mi ngamina mafura spécial nahula harimwa ye pharmacie ya Paris, ngamina tsau nahula harimwa ye pharmacie ya Dubai, kudaza shetwani atsundjie. Yusuf kadja kubali yaswifiwa nyile. Yusuf hamba hindrini? هو أول شيء يبلى مني في قبري. Ze nyile izo, yo nde mbendru ya mwando, idjoka wole kati ndja ho kaburini, uzisa le kaburi, eka tsidjo asi Mnyezi Mungu, eze nyile zahangu ngazidjo kaje. Wala mwanamshe harudi hambia Yusuf uka, يا يوسف، ارفع بصرك فانظر إلى وجهي. Djuse matso yaho, unangalie, mi mwanamshe udjiso, mdrumshe wa mfaume, nlona mali, ndjo hunika ze mali izo, uone raha. Ya. Yusuf hamba, أخاف العمى في آخرتي. Ngamdjo relea, ntsidjo ka mfu matso ye ntsu ya kiyama. Hauka ngamwangalio mbi duniani, yapvo mdjo ka mfu matso ntsu ya kiyama, nibaithiwa kaburini, nike mfu matso nitulwe harimwa wo mdro ntsina usubuti. Angalia, mdru utsahwa yalale ne mdrumshe mfaume. Angalia ka wonda si majeni wa leo, mdru adjo djibua, mdru ahundru mwanamshe mzungu ulo na mapesa, basi mdru jeune ye udjibua, hadjo renge mwanamshe wola, yamtrie harimwa moto, mdru adje pvo place publique, mdru ate, ili mdru aonese tsoyi. Tsi hundru wa kizungu, bo kizu, kutawa shetwani. Kutawa shetwani, warongoa mfano wa Yusufa. Kutawa bo shababi, utsihadalwa, udjonesa uka mimi, mdrumshe fulani ngunandzo. Kutawa, subhanallah. Basi, baada yapvo Zulaikha handiso fwaria Yusufa. Baada ya fwaria Yusufa, Yusufa ngutsamba, la, wala mdrumshe wa mfaume hambia Yusufa uka, يا يوسف، أغلقت الأبواب, e milango tsibaya pia, kapvatsi uriwono. Yusufa hamwambia uka, الأبواب لا يسترني من ربي, ye milango kaitsunibaya na Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu nguniwono. Yusufa wakati ula, ola Zulaikha hamwambia Yusufa uka, ya Yusufa, itranda shema, hariri, tsishilekeza sha dhahabu, ndzo. Yusufa hamba ukana, eka tsidjo fanya ze mbi hunu, yapvo mdjo rate o wanawashe wema wa mbepvoni. Ola mwanamshe Zulaikha hambia Yusufa ukana, basi apvaha, tsihufwaria hata uharaya, apvasa ngamdjo ka ufanya za nvuu. Zulaikha harenge nguo ya kabala, habaya le sanamu laka ho dahoni. Yusufa hamuzisa, e mana wabaya le sanamu ndrini? Wola mwanamshe hamba, hauka le sanamu linu ngamliabudio, ntsuhandza linione. Wola Yusufa hamwambia uka, enga we muhara na sanamu la miri, mimi ntsike muhara na Mnyezi Mungu yaumbe dunia. Wola mwanamshe hamba, apvasa ntsuhandza nufwarie, tsufwara uhara, apvasa za nvuu, reka hwandza, reka kudjandza. Yusufa katsina fikira mbi, hata ba ngapvo wandru wako tafsiri aya yinu nayi. Wapvo wani, aya yinu ngapvo wandru wako tafsiri nayi, wako subutu amba hari Yusufa hakahandza, sha Mnyezi Mungu amuhifadhwi. Yusufa kadja kahandza hata, tsena danger, tsena ngandzo mndru yatahadhari pvanu pvanu. Yusufa katsina hata fikira, e mwanamshe hasa hapanga, hareme Yusufa mbe, Yusufa ngwandzo yaredjeze, Yusufa katsubidi yadipve, hauka yedipva, yo hatwari, yedipva, yapvo ngudjambulo ka hakandza mrenge, Yusufa hono kayatsi mreme, Yusufa harambio, ngarudjo wone aya iyo, harambiyo, e mana ze dalili Mnyezi Mungu yamwonesazo, Yusufa harambiyo, e mwanamshe hadungu Yusufa, Yusufa hazingarwe nkandzo la mwanamshe, hazingara Yusufa nkandzo dingoni haivuru, hainambua, Yusufa ngutrawo, ye milango Mnyezi Mungu haibua, yo nde miujiza Mnyezi Mungu yafa, ye milango uyo idjibua, he kudura ya Mnyezi Mungu ye milango itsodjibua, he kun fayakun, ili yatraze mtrume wahahe, hauka Zulekha hamzingara udingoni, Yusufa harambiyo, e milango idjibua, basi ho wasulo mlango wa mwiso, Yusufa nguroho, basi ye mfaume ngundjiyo, baanda mfaume yandjiyao, haparisa Yusufa mlango dju, ne mwanamshe hamzingara ho dingoni, e mwanamshe haka usedeba, hasubutu ambiye wola mdrume uka Yusufa nde yaka humtsaha, dunga épisode numéro 3, amdjo uzisa le suala ridjo ka utema katu.